Óh lheueh nyan saboh treuk, seulama mantong teuingat, lôn peugah, nyoe na tanoh, tanoh nyang neuwakaf seubahagian oleh hamba Allah nyang na di Aceh Timur dan na nyang ladôm payah tapeubebas hareuga. Meunyoe lokasi, peue gampông nama? Jeumpa. Meunasah Jeumpa. Padub meter? Di Meunasah Jeumpa. Di likot, peue nan ni, perkantoran bupati, pemerintahan Aceh Timur, keunoe likot Meunasah Jeumpa. Lôn sendiri nyang jak yak sipat tanoh, harapan dari ureuëng po tanoh, nyoe keu lôn peugah bak ureuëng droen ramé-ramé neumeupeugah-peugah. Kadang-kadang soe na mudah keu tapeulaku. Lé maksud ureuëng po tanoh, dayah tanoh nyan geujok geuyue peugét teumpat nyan lagée di Rauhul Mudi. Watée lôn bayang lagée di Rauhul Mudi, ngeuri, ngeuri pikeran. Artinya hayut lôn, meunyoe tapeusaban lagée di Rauhul Mudi, meunyoe lôn pribadi, lôn angkat tangan. Sementara kon menyerah, tetapi idéh i dayah banteng jai that masalah nyang gohlom terselesaikan. Cuman lôn teurimong lagée nyoe, kon lôn yak tamah-tamah buet, kon yak tamah-tamah masalah. Nyang keupingin lôn pribadi dan keinginan sidroe dua rekan sahabat nyang ka lheueh tamusyawarah hati dengan hati, aneuk miet Aceh Timu, khususnya nyang na dalam kawasan Idi nyoe, bék lé geuyak mé u Rauhul Mudi lé mak, susah that geutanyoe cit. Nyan teugeujak mak dari sinoe geujak intat keudéh u Rauhul Mudi aneuk miet yang memang dia itu sudah tidak ada sandaran kehidupan. Artinya hana ayah ilé ataupun hana lé, peue nan, hana pat jimeusadeue. Na ayah na mak hana mampu. Nyoe keu ukeue bék lé geujak mé lé mak lé keuluwarga keudéh u Jeunieb. Tatampung inoe mantong. Tatampung inoe bak teumpat di Meunasah Jeumpa. Man ék na ka program nyan, Nabiya, tanoh barô tayak sipat nyoe teungoh masa dalam pembebasan tanoh. Teukeudi meunyoe ureuëng droeneuh neuneuk wakaf simeter, simeter sapo, kon keu lôn nyan, keu inoe di Aceh Timu. Ureuëng neujok kareuna na neudeungoe-deungoe tapeugah. Nak meuandai kata rata teumpat seupakat meunyoe tameutem-tem, nyang bék peugah hana péng, lôn hai kudeungoe nyan. Pribadi lôn hai lôn deungoe. Tapinah kriet bacut sapo seuleusai masalah. Leubeh-leubeh bak malam nyoe, ramé-ramé geutanyoe di sinoe. Maséng-maséng keu amal akhirat droe teuh. Tapeugét teumpat nyan ubé mampu geutanyoe deungon seala kadarnya, dengan persiapan berhadapan geutanyoe dengan di hadapan mahkamah Allah, persiapan droe di hadapan mahkamah Allah, dan persiapan jawaban geutanyoe dengan baginda Nabi Muhammad singoh bak uroe kiamat, karena tanyoe mandum membutuhkan syafaat Nabi. Meunyoe neuneuk wakaf ubé-bé mampu, silahkan neumeureumpok dengan panitia beuet nyoe pih jeuet. Meunyoe hana neutuho nyang teutap, bék neujok bak lôn. Sabab lôn hana lôn teurimong péng, hana lôn tueng. Untuk tabayeue keu ureuëng po tanoh, simeter 35 ribée. Padub mandum jeuet keu péng, Abiya? Leubeh kureueng 150 juta. Meunyoe hana salah lôn dub nan. Cuman untuk leubeh jeulaih, lôn peutanggong jaweueb bak Bang Zubir, jeuet neutanyong bak gobnyan dan bak Bang Erwin dan lain-lain teman-teman nyang na di sinoe. Nyoe insya Allah ngon Bapak Kapolres buleuen nyang ka u likot ka lheueh lôn duek. Beliau akan membantu semampu. Takirém alat berat geupeugah tapeusari tanoh, dan na rekan-rekan nyang na alat berat tapeusari tanoh ilée, tapéh bilék-bilék tiplek, nyang harapan lôn beuna sikula inan. Maka nyoe sama-sama geutanyoe nyang bék tapeugadôh, nyang bék tapeumati hék that bak taseuniki keu udeb. Teukeudi na syedara-syedara kamoe nyang ingin beurinfak, hana payah neujok bak panitia, neupeuduek mantong ateueh meja, seuleusai. Seberapa yang ada. Peue 1000 perak, 2000, 5000, 10.000, terserah. Nyan ata nyan kon keu lôn dan kon keu ureuëng nyoe, kon keu yum ié kupi nyan.